lo ko ne jan ka ne sia ne ka governor ye ne che pit jan sia ne dong bia nga ye ko ne la pit ye no jan dor governor ne me ye no jan dor governor ne mi ye no la wa che dor governor Peter Quest. Jangare Quest yana Peter Quest. Ken show. Tede Peter. Male. Yana sina. Okay. To. Okay. Quan go van ve ku lo fo le na. O lo ko le yana fal sina. So kana mba gudo ku la ngun tam na mo. Oh. Okay, ya lo ko na ma. Okay. Sorry. Gisini dama nan Simon Road ajen dul ko na me. Chelef ala opal congregation marongtin. Kana general. Siga ben chak ben je wi lo ko ngai kon dama nan general. John Luin jaram kel ngai kon pe dul ko ka family dien bok ne di Christian. Dam general jinga. An John Luin tuk. Konga. Huh? Function land, okay. I'm the police commissioner Jen. of my village state. Okay. Yeah. Ka tama malad jamon tama lodo shira mi yen police lad lad yen da te lad mi di gu nyago tin ka lad ko shira mi wala lad de ni. Ya tene ka lad ni me bene ka pairau. Me nyam cha ne ti chok 150 ki ben ga governor kel. Cha ne ti almost 200 cha ga ben ga juba. So tama lene kel ye di ni. Okay. Yeah. So na dob jaga lad de ke de ni da ko le chi insecure ki ngo. Yeah, of course senior market te mi chale joint operation. Miluno mi ti to ko suk. Binere mat mi de lo ci ga kana motino bi de be handle. Miluno motin bi police be handle. Okay. So kan tungu ten chale bre wo jen tam ko jen ko police. Ngi ya de den. Yeah, kan tunu kan yal ko ko paigalat so kan ku die wi jen jok te wi. To ko. Ngwan bunya long ke te nuarisin. Te nuarisin. Kan jinubin. Ka chai ne. Jinubin ko ken. Ke koma. Okay. Kan ga bel ya jen bakel wi ngwan kan ya ka wi ngwan. Okay. Yeah. So atam chere mu yana go ha. Wone go along. Okay. Reverend. Te di ngudi lara ka dol kot. Ja Reverend Simon Road na me jen dol ko dan ka paga ka Presbyterian Church dung South Sudan jen maktab ne jen point lo ga na me maktab de jen lat ko ma jen gwan jen kompan lo ko do ya pan de pit alo on tam wona wonyam ko la ne pal ngwame ko ne du kur dang rew bi la ku dare wi jap kel kan men ne pe ku dare kon wona go kon man de ne lar yegare ajen wo kon tane wi ngwama kamal ka bo dor ngwama go ne wo kon wune du nan la roy me ci to kenge dan dung lo de yene kapso ko go kor tele me lo kon jana ko le yegedi kam no kon jinum ni fug do kon dial ma kon ga jam jana nyin kam no fug do kon ko kay do nyin ndor ka tele mi kon jexit me dung ko har la leadership la ngun ko mi ci gwa ram la tok ram ndong le ben la gwa la ne ci man na tu mi ci rek le ñuur woni lan char la ne te ke char lu no bran le ben bare ina jang do den mi ben al right ci kon ci jende jen kon wara ka so Sudan ga do ko wo re ina ne te ke dung ko ka ken me do ko wo re ina ci kon na nogro gana biya wi na ba wi bana mal bana bala na ma jen ko teru men jala riya na won me nan ben jaga paga ka yen gar mo men ray kan ray kon chwana te ray chwana la let men ro long ro ko ne long ro la ka lu liang lu anu na ta ka na ray kam no kon ray na kam no kon Ga long Reverend ka antamen ke konte mi ne yi ko ne den kula man ben to kun. So antamen lo ko do mi lel ka dong te ka mi sha lat la o de ram kel ka le sei chi kor chol mi ben antam de yen no be man pa lo ko. Kor chol le jen kwa la ni ko kwi de lo me be gwa mai jen gwa la pa la tin me da. Lu no ben den tam ko kwi mal ga jen gwa pa ga de. De ba rai din tin gwa ma.
ka mi cha ben ai tel mal ka che chu ben ka je ga chang ko ka che we ba lo ko de ye ma ko we lo ko de chon kel ke je de je wona me dol ko to pu ka to pu go kel ma man gura ba lat e go ne rai ko ba chere mi che chi chi ngi de da ka yen pa to re gen ti je ko te no mo ga je ko wini mi ka america mi jin ran cha nor community cha le la dung politic cha dor ko cha le la dung politic gen ko ro on ga te je ko ba nga je go ne da mi sirong ni junub ke le mo ne de ko te ko ku gen ti ji no ga je gen ti ji ko chulum be tam ki rang ma char di ko no ben lo ko mi ki ga ben ke we mi de ga ben ga chang ko ga je gen ti ji no ga je to mo ga junub ngwa ma chi kon gon je lo ko na pa sorry ni tanda ikana wa ka je ka kan la tubili ka kon pa sorry chi ne te ka tubili ate tanda ta pa la de tanda li ka kon ko ne la ro ne dia la ka te ga na mal kam ne ke tel ram da pa la kwira ni ran li to pu lu no lu ne ga ne de la te ke chara kon go ne no na te ga mat junu ba kel te la ku mun da ra du ba ma jekti me chana je nga ja la mu de ken kon jinum ni ban de da we dan me ku kwar ga kwar la gwa da be ko chi kwai an kwar so lo ka me chi budien lo ma chi budien mo me chi budien lo ko da gen tere michel te kan ni al ki mu chi da ga dei lo me dan che e cha de ni gen point de du de kwa ku ne le rem ni chi ne ku le ban chi ne ku le ban jo de ku ne le rem ni okay ten chin ku ne ya chen ni ko ina ngwan to pu me dan ne ku ro ki ro lo ko ma chi ne ku ge ju wo na ma ngwan ke chi ne ku le rem ni okay chi wo te mi chi ku okay so ka kor men wala be ne re wo ja pan ga je chi kan la de wo te tang gwa ni ti ja kap ni re wo je chi ka te wang ka chi ko por biel da re chi kan go wang to je kan ne ka morning devotion ba ka ko ne la pal run to kan ga chu gwa ta chap tin ngwa ki ro ne kan ga de ni jo wo ki kor me ye ngwa ka te kon ji wo tin da wo ta ne wi ne wan kan ga chu da wo to man ko de ya ka ngad ka barak de rar to to so tama di gwi no ne de go na mal en ga ne mal na roi men de lar ka ne dial tin bi wo ling roi ma liang na ro ka roi ka ga season ta mi ne jo ke cha jo congregation do jin bu wo ka mai wut ko bi ko la roi ko dei wo ke chi de wo mai wut na na tin da mu de wo tin ma ne turu dei wo tin turu me de wo tin me chi kana chol wa ka la roi ko to pu de wa ko kan ne ga dia to pu loi na te reverend Simon ro yang ka pagak so tama dong bene wo nyam valet ko kien lo lat go no ba mati dung mal ka ba jal en je no ani bia ta ka mal lat ga de tin ne te bot kan lo but kan congregation okay so ne te cha lo bum but jen je lo ga na ma jen gi si Simon ro ta na ma and wana mi ba kula go pal ka ke wenes go mi jen bu the pal tin ne jen okay la jen dol ko do paga no kwale chole din dol ko o kana mo do din mi cha ko mat okay mat dol ko unity ko tam me lo do kan dol ko don kon kan karo ni yapin kan dial kon dial la unity chue ke le okay kon dial kon gibin dial pal ko ma ka paga yes kon dial ya advantage ki ngu lo do lel kana kana ida kudul ko the budo kana ida budul ko the be kan ngu cham yo ko ngu ba kam ke yo gwa ne ka mu tu gre ba ko yen ba ko mu cham ke no giờ vi te tin ka tu ka ba mo ke ka dol ko ka mak ka dol ko tan tam ma te jama te ma ti ya manang nyal ka jupe ngo de te dun lor ko sia dol ko ya pin dol ko te tin won ko la no ka paga ko te na ko no won ka tele nei te tin ti la pal ka ngwa ma me ka dong chang nge jo du gul dol ko tin chang nge tam ya ma te cha ja ka pet te ran chi na ke jo pal le ka ne ko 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 pa te le ka
bine barji Sudan Council of Church okay so ci loy na te ka ngudi la gen ji council of church ji Council of Church da yen go kono ka faga ngwa ma ka jen bodo risopia lunu pal ne ngwa ma kon be nen ki ben ngwa ma ka faga mai ka mai wudi state lunu gor ne gwil de ne gwil kay ñing pal ka te la lok ji kuri chini go de lok ka ken ji Sudan Council of Church go de lok ga long na ma ka yen ji council of church dong chen you bridge bi yen america media and then bi anga je wona ne na ma ajan member church ka so Sudan en ci ben wi wana me ko ti church ni dial ta gatin cha dol ko ma cha la de jen cha ne na dol ko me dan pe ko go me dong bi adang mo nen amun bor me kan mun ci chole lakin da ka adang mo dol ko ti kana ban so le kana ka tekien ti ka pan kien ko gor kan wona ne bi right ko dong ba mal kulu no wi ko ma pal na ko ki pal ka ko ki ko so da go ajan nafsi the same ku jame ne so kane dial kane la dong wale so bi anga je wona ne kon yen kurishine man yen ga da america wan melat ke reverend Simon Roryang ko bi awon wona ne bi anu no right ko ajan kula la dun ci right ko bi awon ne ingi da gen na ki pal yen ki tu gen na lo ku ni era re ma char ki ko nor cha kan na ka ko yen kurishine la de ye ko ngi yen right ko jen chute dunda amu ci aro ko lo mo kare ko yen be a chut be a chol be a pal ko ki tel pe be liu ki jina mala je ki taran tel pe be liu ki la dun no yen no ngamal ko ngai yen right ko chut dunde ma chine ye ko yen ko ne de la congregation ka don ki kon le dul ko la ne ngai right ko ku yen ki ba yen na ko ngi yen na ko longon ko mi jog yen na ko ne ibi nga ka chude mo pa lo ko dan mi ngi yen na ko longon ko mo yen lo ko da du ki mala kon wi pal kon kurishene e wona ne wo kon tum no duer kon na ni jin pa da du ti ga duer ka ku mu ku ra de le ju shi ben lo ko da mo yo gon birga ma dan min ci rai ko ti ko dan min ba pam gor mi di ba yor ngodu ani je na mo be pot ko be ta ka jidwel ko bana ka presbyterian ki ka union church ka fagak ani poda ya pastor thank you